السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن، والصلاة والسلام على من أنزل إليه القرآن، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، اليوم أعيش معكم في تفسير آية الكرسي وأسرار آية الكرسي وفضائل آية الكرسي. فنسأل الله تعالى أن يرزقنا خير وبركة آية الكرسي. Mes frères et sœurs, aujourd'hui, on va expliquer bien le tafsir de Ayatul Kursi et le secret de Ayatul Kursi et le bénéfice qu'on va gagner si on lit Ayatul Kursi, si on comprend bien le Ayatul Kursi. Aujourd'hui, on va expliquer bien Ayatul Kursi. Chaque personne, il lit Ayatul Kursi. Verset numéro 255, je pense comme ça. Mais tu aimes Ayatul Kursi et tu sais le tafsir d'Ayatul Kursi. Tu sais pourquoi révéler Ayatul Kursi ? C'est ça, on a besoin de comprendre bien Ayatul Kursi. Inch'Allah Ta'ala, on va commencer maintenant pour expliquer Ayatul Kursi. Wananyasi watukufu, salamu na amani na kheri na zimwendeleeni. Usiku wa leo tsitsunguwa nienshi pvwadzima nanyi ze dakika zinu en direct, haumwelezani ye Ayatul Kursi, haumbenuliyani ze secret zilo harimwa ye aya yinu, ne maana ye aya yinu ya dzuba, na ngapvo mahala pvoko ngamdjoko mwelezani e différence ne ikhtilafu ya ho wanazioni. Uka ngapvo wanazioni wamba djau, ngapvo wamba djau, ngamdjo mnikani zo, ili mrielewe ndro harimwa ye surat, harimwa ye Ayatul Kursi. Nyontsi piya ngamdungo ze commentaire zahanyu, ze salamu zahanyu ngamzirao, ngamredjezo nambe wa alaykumu salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sa tsidjibu ze salamu zahanyu, nyontsi piya. Hauka mrerwa salamu ye udjibu, tsidjibu ze salamu zahanyu. Apvasa inu ngamdjiyo harimwa e darasa ntsidjo do letsa, ntsidjo renga wakati mwindji, mwanadamu hadjo rate au tsidjo répéter zindji. Ayizo watukufu, handani ngamsomo ye aya, baanda yapvo ni tafsiri, na mi ngami swiri, tsaswiri, tsaswiri ya uka pvwa wandru wendji ambao udjuwa suratu ya atu ya inu. Pvwa wandru wendji wahifadhwi aya inu. Pvwa wandru wendji uvendze Ayatul Kursi. Basi pvwa wandru wavendze Ayatul Kursi, lazima wandru ivulike fete. No wandru ambao kwatsuidjuwa, lazima wavulike fete wadjuwe valeur yahe Ayatul Kursi. Ayizo watukufu, wendji wahandze aya yinu, wendji waihifadhwi, wendji waisoma pvo tasi, wendji waisoma pvo masihu, hayina mndru ngotso mhundra ngudjuwe Ayatul Kursi. Hayizo tsidjo tsaha mndru yaishiye ndro, yadjuwe e maana yahe Ayatul Kursi yinu, ili mndru ya, hauka mndru udjuwo ndrongo yafanyao, tsi sawa na mndru ufanya ndrongo atsu uzidjuwa. Ani, e udjuwa izo yafanyao, yo tsi sawa na mndru udjuwa, ani ufanya ndrongo atsu udjuwa. Izo eka ngodjuwe Ayatul Kursi, basi eka ngoisomo, ngodjo kana furaha. Eka ngodjuwe tafsiri yahayo, basi eka ngwendiso isomo, ngodjo kana, ani ladha, ho rohoni. Ko ngodjuwe izo ambao, ngodjuwe izo ufanyao, ngodjuwe valeur yahayo. Yani mndru udjuwo uka, ye fanya dja ngudjo ndja mbepvoni, ye swali ngudjo ndja mbepvoni, ye funga tumu ngudjo ndja mbepvoni, ye towa swadaka ngudjo ndja mbepvoni, ye fanya ndjema ngudjo, yani ye ukana courage. Ko ngudjuwe zila fanyao. Sha mndru tsudjuwe faida. Katsudjuwe mawe mavuna. Katsudjuwe izo djoko parisa. Yapvo ye kakana courage. Mna madu wangu tsofanya basi ye courage kaikana. Ko katsudjuwe mavuna. Katsudjuwe izo djoko uhundra. Yani mndru ndo yafanya examen. Ye mana lona hamu yatwaliye. Pvo masihu, ngudjo kana hundre diplôme. Hayizo ngutwaliyo, ngwandzo hundre diplôme, ngwandzo hundre bac, ngwandzo hundre BEPC, yapvo ngutsaho wandru, hado walipva, wamtwalize, atwaliye, masihu katsulala, katsusiwa, ko ngudjuwe mavuna djo kenda hundra. Hani mndru ndo ademande visa, ngondo 3 heures du matin, lala pvo ambassade, ko ngwandzo visa. Yapvo ngudjuwe valeur ngwandzo iviza. Hayizo emndru djuo, izo yatsahao. Yo tsi sawa na mndru fanyo ndrongo yatsudjuwa. Yo nde mana pvokao, ngamwandzo ridjuwe ye Ayatul Kursi, usiku wa leo unu. Ili ridjuwe tafsiri yahayo, ne mana hayo, bismillahir rahmanir rahim. Ngamdjo soma ye aya, à la fin, inchallah, on va traduire en français. Il y a des gens qui sont réclamés, ils ont dit, ne comprend pas la langue comorien. Ok, on va traduire en français, inchallah. Après, on va traduire en français après, inchallah. Hayizo, apvasa yinu, ngaridjo usoma ye aya wiyo, na rishiliye Ayatul Kursi, nisome, baanda yapvo ngeri tafsiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Naridunge pvwadzima. Ngarisomao ye aya sontsi piya, ngeni tafsiri. Ngani mtsahoni bo watukufu. Narisome aya sontsi piya pvwadzima. Omala wakantsi yapvo harimwa e telefoni yaho yapvo. Omala wakantsi harimwa ordinateur, ukantsi harimwa e télé. Narisome aya sontsi piya pvwadzima, ritimize aya, ngeri tafsiri. Emana fundi wamba risome pvwadzima za barindi. Ngamwandzo nihundre utukufu, pvanyu muhundre utukufu. Narihundre sontsi piya. Mtswandza nihundre amiche. Mwislamu tsi nde udjandzizwa yeche. Tsi ndola yasoma, utswandza somese wandru. Sha izo yasoma garde rohoni. La, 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 la. E yasoma wa kweli, nde djo somesa wananya. Hasomesa mndrwadji. Yani, roho, ngandzo mrandzize mwananya. Izo, mtswandza nisome amiche. Ko ngami en direct, mtswandza nisome amiche, nihundre ze adjiri. Ngamwandzo pvanyu muhundre ze adjiri. Narisome aya yinu sontsi piya, naridungane risome Ayatul Kursi. Sontsi piya omala wakantsi yapvo risome, baanda yapvo ngeni tafsiri. Ili rihundre ze adjiri sontsi piya. Bismillah, ina randise, rihundre ze adjiri sontsi piya, narandise. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Masha Allah. Risa risomo ila Ayatul Kursi, na rishiliye ye Ayatul Kursi e tafsiri yahayo, na yinu yerewa Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, raha nedja utafsiriya ye Ayatul Kursi, o wandru wa Maka, e makafiri wa Maka, na mwishindo, raha nedja tafsiri Ayatul Kursi, o wandru wa Maka. Raha nedja hwambiya ye maana ya Ayatul Kursi ne ze secret, tsambiyo ko wandru wa Maka makafiri, waroha, wende wauzisa e mafundi mayahudi. Yani les gens, dans l'époque du prophète sallam, sont allés pour demander. Wende ha Mtrume Muhammad sallam, mayahudi, makafiri, wende wahe mayahudi, mafundi mayahudi wendji. Wende wauzisa uka, et c'est vrai. E pvanu, e Mtrume Muhammad, wola ya hadja, wola wa kweli au wola wa ndrabo. Nde makafiri. Halafu e makafiri wa Maka, watsungwa wandru waili. Ils ont désigné deux. Les deux adversaires, plus adversaires ennemis de prophète Muhammad. E makafiri wa Maka watsungwa wandru waili. Nde maadui wa huswafi. Nde ma ennemis wa Mtrume numéro 1. Watsungwa Wa'il, ani Al-As ibn Wa'il. Uwo nde yamba uka, eka e duniya isilimu piya, mdzima kadja silimu, mndru kasuruka uwo ndaye. Ngodjo kalo djindru biswafi. Hambiya Mtrume ukaya Muhammad. Eka e duniya isilimu yontsi piya, mdzima basi, huisha uka uwo nde ya haro silimu ya ukubali uka we Mtrume wa kweli, basi hamba mndru kaswiri uka uwo ndaye, Wa'il ibn As. Hamba mndru kaswiri. Yapvo ngodjo ka ilo djindru swafi, ilo djindru biswafi la fero. Basi e makafiri wapvo wandru waili, miongoni mwa ndele djindru ilo. Hamba na mwende mwauzise mafundi wa mayahudi, wasomeziyo, mwauziso ka, e pvale Mtrume wola, wola wa kweli wa ndrabo. Makafiri waili wala warumwa no wandru wa Maka, wende, wauzise mafundi mayahudi wala, e mafundi wala amba, ngarimwambiya unu ndrongo. Na mwende mwauzise e Mtrume uwo, masuala mararu. Na mwende mwamuzise masuala mararu, trois questions. Eka hareponde ye masuala yo mararu, uwo Mtrume wa ndrabo. Uwo mndru wa ndrabo swafi, wo tsi mtrume wa kweli. Sha eka hareponde e masuala mayili, ledzima hamba e udjuwo Mungu, sha mi ntsudjuwa, bahi uwo mtrume wa kweli. Ngosho za barau, hambilwa ende uzise mtrume, e makafiri wa Maka mna uzise Muhammadi. Masuala mararu, ma question mararu. Ekaya hadjibu yo mararu, uwo mtrume wa ndrabo. Wo tsi mtrume wa kweli. Sha ya, eka hadjibu mayili basi, ele dzima hamba katsudjuwa, uwo mtrume wa kweli. O wandru wa Maka, waroha, waredjei, wende wambiye mtrume Muhammad, na rimswaliye, swallallahu alaihi wasallam, wambiye ukana pvanu ridja rihuzise masuala mararu. Kwadjamwambiye sababu, kwadjamwambiye uka pvanu, eka udjibu, nono, wamba rika hudja ngasina masuala hatru rikandza rihuzise bo mtrume. Makafiri wakamuzisa. Pvahe mtrume swallallahu alaihi wasallam, hawambiya uka kapvatsi tabu, namuzise masuala hanu. Eka katsudjuwa ze secret zo ba, katsudjuwa izo bwandasa, katsudjuwa. E makafiri wamba, rikandza rihuzise ndrongo ndraru. E ya mwando, an ashabil kahfi. E ashabil kahfi, wo wandru hindri? Ashabil kahfi. Ndo wandru waka harimwa le panga, e wo wandru hindri? E ya pvili, an Dhil Qarnain, nde mndru yazunguliye duniya kamili, e wo ndo. Rikandza suala ya pvili rihuzise uka ngapvo mndru yazunguliye duniya kamili, he mindru yahahe, haka uzunguliye duniya kamili, hanikwa nvuu ne ilmu na ushindzi, hazunguliye duniya kamili, e wo ndo, e hafanya. Le suala la raru, ngarihuzisao, ani ruh, e roho isho hindri? Lam. Nde roho. E roho ya mwanadamu isho hindri, isho hindri? E roho. Ilobwe, eyo msumari, ewo mnanyantsu, e roho isho hindri, e roho. Rikandza ridjuwe e roho isho hindri, e roho ya mwanadamu isho hindri, e roho. Mtrume alayhi salatu wassalam, hawambiya ukana, namwende hata maudu, ba ngamdjo mdjibuni le suala ilo. Nimwendza hata maudu, mdjo mdjibuni le suala. Makafiri wa Maka wendzao. Mtrume, swallallahu alayhi wasallam, hadiwaza kadjamba, insha Allah. Eka Mwenyezi Mungu hapvendza. Hadiwaza kadjamba, si Dieu veut, si Dieu veut. Eka Mwenyezi Mungu hapvendza, kadjamba. Pvahe, e aya kayidja dzuba. Mtrume kadjerewe réponse. Pvoko hadiwaza kadjamba, insha Allah. Mungu hakandza risomese, kayina ndrongo rifanya rudamba, insha Allah, eka Mungu hapvendza. Mtrume hadiwaza kadjamba, insha Allah. Kadjamba, insha Allah. Haya. Inchallah, on va traduire en français, inchallah. On va traduire en français arabe, inchallah. Mes frères et sœurs, on va traduire en français. Il y a des gens qui sont réclamés. On va traduire en français, inchallah. فرسول الله اليهود، يعني، هؤلاء سألوه عن ثلاثة أسئلة. Ils ont demandé trois questions. Trois questions. Prophète, ils ont demandé, prophète. Ils ont dit que, et après, on va traduire en français, mes frères et sœurs. On va traduire, inchallah. Ngaridjo traduire shifarantsa, inchallah, tsidjo menya. Inchallah, on va traduire en français. On va résumer en français. On va parler en comorien. À la fin, on va traduire en français et arabe, inchallah. Au cas où mwandzo ntreze ndraru, ngaridjo homo pvanu. Na ngandzo fanya résumé. Hayizo, Mtrume alayhi salam, hadiwaza kadjamba, insha Allah. Hadiwaza kadjamba, insha Allah. Ehe, zadjiri nda zipvi tsena. Ze aya kazidjadja. Usiku wa handa, wa pvili, wa raru, wa nne, wa tsanu. Ha, Mtrume hashanga. Makafiri ngwatsungo linda. Ebe, sala Mtrume nge mhara kodjibu. Ntsu nne, ntsu ntsanu, ntsu 10. Ha, Mtrume kadjadjibu. 15 jours. Mtrume kadjadjibu, kadjerewa. 15 jours. Ngapvamba 15 jours, ngapvamba 10 jours, ngapvamba plus, ngapvamba mwezi. Kadjerewa aya, kadjerewa djawabu. Ko hadiwaza kadjamba, insha Allah. Mtrume katsudjuwe mana le djawabu yatsorewa. Tsi hale, baanda pvwapvira ntsihu za uwaze makafiri ngwalindao, Mnyezi Mungu hapvo idaika Djibril. Basi Djibril hatadjo hudja, raha yadjambiya Mtrume madjawabu, raha yadjambiya Mtrume e madjawabu yadjo hambiyo wandru wala. Basi Djibril, Mtrume hamba, ya Djibril, كنت مشتاق إليك. Basi tsikana hamu yaho nihuone bo daika Djibril. Tsikandza nihuone, ngamina ntsihu ndja huona, ngamina hu. Djibril huntra hamu, Mtrume ngena hamu yaone mwandzani wahe Djibril daika. Hamba huntra hamu, tsikandza nihuone, ukanda. Pvahe Djibril hambiya Mtrume uka, وأنا كنت أشد اشتياقا إليك. Wola daika hambiya Mtrume uka, mimi, tsikana hamu yahaho bo Mtrume nihuone raha nawe. Hamba ungawe na hamu nihuone, mi daika tsikana hamu nihuone bo Mtrume raha nawe. Pvahe Mtrume hausa Djibril, emana watsudja hale ndri? Emana watsudja ze ntsu zinu wakandza unione watsudja ze bari ndri? Djibril alayhi salam, hasomeya Mtrume aya. Ngodjo aya msomeya. Hamsomeya aya tsayinu Mnyezi Mungu hamba, وما نتنزل إلا بأمر ربك. Ya Allah. وما نتنزل إلا بأمر ربك. Basi aya mendeli, sisi malaika, si karidju dzuba, si karidju hudja mahala, pvatsina amri yahe Mngu wahaho bo Mtrume. Yaani si malaika, pvanu ngarendao ha ordre, karina udjuwa ridzube pvontsi, karina udjuwa ridéplacer, pvatsina ordre, pvanu karina udjuwa ridje rihuone bo Mtrume, pvatsina ordre, ye mana natsuhudja, ndjanikiwa ye ordre bo Mtrume. Kwashiyo? Haizo malaika ngwendo ordre, ngwendo amri. Pvahe Mtrume sallama, hamba naam. Mnyezi Mungu hadjubisa aya mbeni, ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Ye Mtrume Muhammad, rawe mwe Muislamu, waamini Mtrume, utsiparo amba ngodjo fanya ndrongo maudu, pvatsina uka hwamba insha Allah, eka Mungu hapvendze. Haina ndrongo udjo ka hamba uka ngodjo zifanya, mdru hamba insha Allah, eka Mungu hapvendze. واذكر ربك إذا نسيت. Vumbuwa Mungu eka udiwaza. Eka mdru adiwaza kadjamba insha Allah, mdru beza ha rattrape, havumbuwa Mnyezi Mungu. Wadiwaza tabesha mdru, astaghfirullah, mdru amba, subhanallah. Eka udiwaza ndrongo, mdru amba, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allahu akbar. Mdru vumbuwa Mungu, Allahumma salli Muhammad. Ani mdru djana uradi. Heni sa wadiwaza. Wamba ndrongo, uka ngodjo ka uzifanya. Kudjamba insha Allah, mdru beza, hudjana uradi uvumbuwa Mnyezi Mungu. Ili Mnyezi Mungu ahosheleze zila wadiwaza. Eka udiwaza ndrongo, mdru beza uvumbuwa Mungu. Haizo, ngandzo mrambe insha Allah. Basi, e aya zika hudja zeleza mtru e majawabu yadjo ka unika wala wandru. Basi ngapvo wa Komori. Il y a des gens comoriens, c'est bizarre. Si tu dis insha Allah, il fâche. Ne crois pas. Il va dire non, j'ai pas besoin de insha Allah. Il faut dire sûr. Je suis sûr. Bo swiri. Udjoka uka siri na swiri. E Mungu amba mrambe insha Allah, hutsu amina insha Allah. Sha ngwandzo mrambe sûr, ngawe sûr. Yawe ka hamba sûr. Hau promesse. Promesse. Yaani, ipvanu nganyinda, ipvanu Muislamu udje. Yaani, ngapvo wa Komori. Eka umwambia uka insha Allah, eka Mungu hapvendze, kana uamini uka pvala zila kweli ngodjo fanya ze ndrongo. Sha ngudjo hambia uka ntsina uamini. Insha Allah, kana uamini. Hayi, ye Mungu amba mdru ambe insha Allah, katsu amini. Mpaka umwambie uka promesse, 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 promesse. Ye pvanu bo promesse. Bo promesse. Wahemes. Wahemes. E promesse nda mwe. Haro wazungu wamba promesse. Mzungu, mashallah. Monsieur le mzungu. Monsieur le mzungu. Hari pvala pvo ngudjo amini. Izo udjo hamba ngudjo amini swafi ya zirenge. Eka hamba yo promesse. Promesse, promesse. Halafu kwambia ka, yapvo insha Allah, ngudjo amba non, non, ngamwandzo wambe rendez-vous ya shikomori au ya shizungu. Ba shizungu, rendez-vous ya shizungu nda mwe. Hako wazungu wamba kweli, sana kahwangamia. Yo, ngapvo mamba kweli raha no Uislamu. Ngapvo mamba kweli raha no Uislamu. Hari rendez-vous ya shizungu, shizungu. Mrambe uka insha Allah, eka Mungu hapvendze. Eka hamba ntsa amini mpaka wambe sûr, mpaka wambe promesse. Mwambie uka kana ze promesse zaho, ukene siri, udjire siri, udjire ho barini. Basi isi, Waislamu karidja mla rudamba sûr, karidja mla rudamba promesse. Ipu siri ndahu, ngawe siri ndahu, eka hufu. Ngawe siri ndahu, ngawe siri ndahu. Haina ndrongo mramba insha Allahu. Eka Mnyezi Mungu hapvendze. Hello? Eka Mnyezi Mungu hapvendze. Na redji ula raka ntsidjo letsa ze habari. Basi Mtrume Muhammad, sallallahu alayhi wa sallama, wakati ula herewa ze aya, hambiwa, yambiyo wandru wala, yawadjibu ye masuala yala, hambilwa ukana ndeni, ويسألونك عن ذي القرنين. Ngwahuzisao bo Mtrume, ulawana na Dhul Qarnain. قل, wambiye, سأتلو عليكم منه ذكرا. Ngamdjo msomeani ze habari zahaho, uwo mndru yazunguliye duniya, uwo mndru yafanyao. Mtrume Muhammad, yo ngiyo harimwa Suratul Kahfi. Haina wandzo Suratul Kahfi, nambe takbir. Suratul Kahfi, ibaliye majawabu yo mararu, yakaudja yadjibu owandru, wakandza wateste, wakandza walauze, wadjuwe kawe mtrume wa kweli au wa ndrabo, basi majawabu, neze réponse, zakahudja, zonesa uka u mtrume wa kweli, ye masuala yo mararu, yalawana na Suratul Kahfi. Haina udjibiwa na Suratul Kahfi, nadjibiwe baya baliye masuala. Ya mwando, ويسألونك عن ذي القرنين. Ngwahuzisao, ye Dhul Qarnaini wondo, wambiye uka wo mndru yazunguliye duniya, wo mndru yenda mahala fulani, wo mndru yazungula djau, Dhul Qarnain. Ye suala la pvili, wauzisiwa ye Ashabul Kahfi. Wambiye ukana, ya Ashabul Kahfi, إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Wo wanazidjana, waamini Mungu, Mnyezi Mungu hawendjeza imani, waroha, warantsi mbi, na ufaume wa ukafiri, wende zao harimwa panga, wakenda wabude Mungu, wabakiho maha 300, وازدادوا تسعا, maha 309, 309, waenshiho. Basi Mtrume hairwa le suala, hawadjibu wandru wala, ukana Ashabul Kahfi, wo wandru djau, wa djau, wa djau. Ye Dhul Qarnain, wo mndru djau, djau yazunguliya. Ele suala la raru, hauzisiwa e roho, e roho isho ndri, e roho yo mbe ndri ndri, e yo nyama, e yo nyantsu, e ilobwe, e roho isho ndri ni, ويسألونك عن الروح, ishiye sura ngeleza, ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي. Ngwahuzisao ye roho isho ndri ni, wambiye bo mtrume, الروح من أمر ربي. Ye roho yo amri ya Mngu nde udjuo. Kapvatsi udjuo ye roho isho ndri ni, e yo mbe ndri ndri ni, itsotsi Mnyezi Mngu wayeshe, mtrume wambiye uka ye roho, yo mi ntsudjuo isho ndri ni, e udjuo ye roho, Mnyezi Mngu wayeshe. Mtrume adjibu yala masuala. Sha wala makafiri, wadjuo ka mtrume ngwambo kweli, sha he roho mbi yahao, wakaniyo, na uyenga mtrume, hata pvo wateste mtrume yadjibu, kwadja amini. Wende wauzise mafundi wambilwa na mamuzise, eka hadjibu e maili, ledzima hamba Mngu nde udjuo, wo mtrume wa kweli, mtrume hadjibu zila wizo. Mmadi Saidi, nguriparo, nguri trouble. Ngamdjo bloquer le dzina lahe, kala udjua lidunge ze darasa tsena. Yapvo iyo avertissement numéro 1. Mwananyasi, mwanamme uparwa Mmadi Saidi, huripara, apvo ngo trouble darasa, ngodjo tsongeza ibegi. Ayizo ngarutsahao mwananyasi, ho usila utsiripare tsena pvaha, ba ngo trouble. Weripara, ngamdjo bloquer le dzina laho, harimwa ze Facebook zahangu pia, kuna udjo uripare tsena. Ayizo ngarutsahao, samaha, shukran. Ayizo wananyasi, ngarendelea. Wandru wasamba nge begi, uko ngapvo yapara, tsamba mba tsinipara. Ayizo apvo sa tsirenge dzina la mwando, mra tsipare, shele, atsudjo bloquer, ko mdjo bloquer mndru. Naam, narendele. Basi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hadjibu e masuala, she makafiri wala waridi wandja roho mbi, pvo watsumwandza basi, pvo walona roho mbi naye basi, waridi wahara zila mtrume hamba, waridi wakufuru, wandiso taabisha mtrume, mndru yafe roho, wafe roho, webesha uno kainde kweli. Basi katsutsaha, kwamba katsutsaha, hafe roho, hafe roho, سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Wo sawa, reka umweshelezisa, reka umwambia, reka kudja mwambia, iyo mfera hahe, ayizo iyo ndrongo ndziro, Mngu nadjeleze zatsu zike ndjema. Narindjio harimwa e tafsiri ya Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ngelezo ndrongo zindji. Ngapvo hadithi zilo sahih. Ngapvo hadithi zilo dhaif. Ngapvo wanazioni wamba ke hadithi ngapvo dhaif, ngapvo wamba kazo sahih. Ngaritsungo zeleza pia. Rizo wanazioni wamba kazo dhaif, rizo wanazioni wamba kazo sahih, ngarelezao muhimu mrelewe. Ibnu Kathir, harimwa e tafsiri yahahe, havumbua sababu. Ibnu Jurair, harimwa e tafsiri yahe, havumbua sababu. Ibn Bahe An-Naisaburi, havumbua sababu, ngapvo wanazioni waharahe e sababu iyo. Omuhimu ngarelezao. Ibnu Kathir haivumbua, amba iyo miongoni mwa ze sababu. Ibnu Jurair haivumbua harimwa e tafsiri yahahe, sha ngapvo wasa wamba ukana kaitsi sahihi ngiyo dhaifu. Omuhimu. Enda hivi, ndo ka Mtrume Musa, alayhi salam, Mtrume Musa, alayhi salam, hauzisa Mnyezi Mungu. Hauka Mtrume Musa, waye haka uhadisi ye na Mungu. Mtrume Musa waye mndru aka shujaa. Mtrume Musa waye mndru aka msubuti. Na mwishiye ndro ye Ayatul Kursi apvasa. Enga mparisao ketsu bege, mfikira ba ketsu bege, bola kapara hazia. Ezo mfikiri ka ketsu bege. Tsidja, Mtrume Musa alayhi salam, Mtrume Musa alayhi salam, haka urongoza Mungu, haka shujaa, haka msubuti, ye kari mndru. Mtrume Musa wende yende hata hambia Mungu ka ngwandzo wone Mungu. Mtrume Musa hambia Mnyezi Mungu ka ngamwandzo nihuone, mwandzo nihuone. Roha nihuone, mwandzo nihuone. Mnyezi Mungu hamba لن تراني, kuna uniona hunu duniani. Iyo mpaka akhira duniani kuna uniona, kuna uniona hata. ولكن انظر إلى الجبل, angalia wo mlima ula, فإن استقر مكانه, eka wo mlima ula utulia uresiste, kaudja roha pvala, فسوف تراني, apvo ngodjo niona. فلما تجلى ربه للجبل, o wakati Mnyezi Mungu ye nuru yahahe, o wakati ye nuru ya Mungu yakurubia wo mlima ula, wo mlima kaudja shinda wa resiste, wo mlima kaudja shinda wa stahamili, جعله دكا, wo mlima utsambalia, tsambalia. Ya Allah. Wo mlima raka udjaona Mungu, nde nuru ya Mungu itsokurubia wo mlima. Wo mlima utsambala tsambalia, pia upasua pasua. جعله دكا وخر موسى صعقا. Mtrume Musa hasi pvontsi havubama. Havubama. Basi wakati Musa yalamuha, قال تبت إني تبت. Hamba tsitubia bo Mungu, tsina uparo zamba uka mwandzo nihuone. Wo mlima kaudja shinda wa resiste, utsopasua pasua. Tsina utema, tsina uzamba tsena. Basi. Mnyezi Mungu, جل وعلا. الله نور، نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. الله أكبر. Basi kapvatsi udjo shinda wone Mungu dunia, sha akhira. Wandru wendjiya mbepvoni, wandru ngwadjo uona Mnyezi Mungu. Hauka ze sura zinu ngazidjo ushanje, ye matso yahatru yanu ngayidjo utrilwa puissance indrwadji, wandru waone Mungu mbepvoni. Sha wandru wa mdroni, kwana uona Mungu. Sha wadjo uona Mungu, ndo wandru wa mbepvoni. Mnyezi Mungu nadjaanlie rindjiye mbepvoni rione Mungu. Namwambe amin. Mungu nadjaanlie rindjiye mbepvoni. Ya Allah, rione Mungu. Ya Allah, ya Allah. Ya salam, ya salam. Wakati mndru adjo undjia mbepvoni, mndru aone Mnyezi Mungu mbe dunia, mndru ambe wende Mungu, Allah, Al-Jalil, Al-Kabir, Al-Mutaal. Hayizo Mtrume Musa. Naredjei harimwa ye darasa ya Ayatul Kursi. Mtrume Musa hauzisa Mnyezi Mungu suala uka, هل ينام ربك؟ Ndisho kama nasoma sahihi ngapvo madhaifu. Muhimu. Hamba, هل ينام ربك؟ E Mungu wahaho ye ulala? Mnyezi Mungu nguziso, Mtrume Musa nguziso Mnyezi Mungu ka, هل تنام؟ E pvanu we ulala bo Mnyezi Mungu hawe kulala. We usiuha hawe kusiuha. Mtrume Musa nguziso Mungu ke pvanu bo Mungu wariumba. We usiuha, we ulala, hawe kulala. We usiuha, hawe kusiuha. Basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambiya Mtrume Musa uka, renga falasika mbili uzitre madji, uzingare nkodeni. Mwishindo. Ayatul Kursi tsiyo ngedjao, Ayatul Kursi. Ayatul Kursi tsiyo. Mtrume Musa hambiwa uka renga falasika mbili, prendre deux bouteilles. Falasika mbili, za upasuha, ze falasika mbili izo, uzirenge utre nkodeni. Ze falasika mbili izo, utre madji, uzingare masihu hime. Mtrume Musa harenge ze falasika mbili, hatra madji, hazingara mkodeni, hahimi. Hahimi wala hata hasiuha, eya yasiuha, ze falasika zi uzipasuha. Wako mndru yasiuha pvo katsudji contrôler. Mndru yasiuha pvo katsudjendesa. Mndru yasiuha pvo basi, ze falasika zi zingaro nkodeni, zi uzipasuha. Mtrume Musa halamuha, haunu ze falasika zi uzipasuha. Mnyezi Mungu hambiya uka ze falasika ngofanyo. Mnyezi Mungu ngudjuwa sha Musa, ze falasika zaho wakanizo nkodeni basi zi uzipasuha, za barindi zapasuha. Hamba ndapvo nasiuha, pvo nasiuha, tsopasuha. Mnyezi Mungu hamba, فكذلك ربك لا ينام، لو نام الخالق لخرت السماوات على الأرض. Mnyezi Mungu hamba basi Mnyezi Mungu eka hasiuha. إن السماوات والأرض, ze mbingu ne zipvandre za ntsi, izo Mnyezi Mungu hazizingara harimwa mhono hahe. Mnyezi Mungu nde yazingara ze mbingu ne zipvandre za ntsi. Ngapvo wandru pvoko waishiya ritafsiri aya ramba ndo mhono wa Mungu, wahamba pvo yo kekiri mhono, ngwandzo rambe ndri, ko Mungu hamba ndo mhono. O mhono wahe, sha kautsina mfano, ليس كمثله شيء, kautsina mfano. Sha ngaridjo hamba, e namna hamba, namna ridjo hamba. Sha karina hamba mndru, ko hamba mhono. Sha karina hamba, ngaridjo hamba mhono, mhono, hamba mhono. Sha karina udjiya, e mhono dje, zo Mungu nde udjuwa. E wodje, yo katsina mfano. Hayizo Mnyezi Mungu, harimwa aya Kur'an, hamba nini? Aya ndrwadji, Suratun Namli, harimwa Suratun Namli, Mnyezi Mungu hamba ukana, إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا, yo Kur'an. Mnyezi Mungu, yo Suratun Namli, Mnyezi Mungu nde yazingara ze mbingu ne zipvandre za ntsi أن تزولا, zitsidjo huwa zipasuha zilawa, ولئن زالتا, eka ze mbingu izo ne zipvandre za ntsi izo ziu, Mungu hazipuliliya ziu zipasuha, فمن أمسكهما من بعده, e ndo pvedjo zingara ze mbingu izo tsotsi Mnyezi Mungu. Mungu nde yazingara ze mbingu, yazingara zipvandre za ntsi, ze mbingu mfukare zila nene mziwonao, zatsuhuwa, zapasuha, yazizingara ndo Mnyezi Mungu. Eka hazipuliliya, enga mwanadamu udjo shinda zingare, namnambiye président duniani, au ministre duniani, au philosophe duniani, au mndru mwendza nvu duniani, yadjo shinda zingare ze mbingu mfukare zila zitsiwe. Ngapvo? La, kapvatsi. Hayizo Mtrume Musa, Mnyezi Mungu hamwambiya uka ya Musa, basi Mnyezi Mungu yeka halala, hauka eka halala, ze mbingu tsodjo huwa, za miezi pvandre za ntsi, zipasuhe pasuhe. Pvoko mndru yesiuha pvo yakili tawa, mndru yesiuha katsudjuwa zo yafanyao, basi Mnyezi Mungu yeka halala, Mnyezi Mungu yeka siuha, Mnyezi Mungu yeka halala, Mnyezi Mungu yeka siuha, hauka yende yazingara ze mbingu, yende yazingara zipvandre za ntsi, ye wende, nde wendese dunia, yende wendese zipvirao, yapvo ngusiuho dje, Mnyezi Mungu yeka siuha. Basi narindjiyo harimwa Ayatul Kursi, Mnyezi Mungu ngupvesheyo Mtrume Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, ngumpvesheyo ye Ayatul Kursi, ye aya ndjema, ya bali ya shehiri no utukufu wa Mungu Al-Kursiyu, isho nde shehiri no utukufu wahe yaumbe dunia. Eka huzisiwa, ye maana Ayatul Kursi sho ndri, ye maana yapvo nde aya yahe shehiri no utukufu wa Mungu. Eshinu hiri ndashi, e unu utukufu ndau, narandise hambapvi hambapvi. Narindjiye aya ha aya, o wakati aya inu yaka udzuba, Ye aya yinu ngiyo na makalima 50, na mwishe ze secret randzi. Ndo tafsiri aya hambapvi. آية الكرسي، في هذه الآية 50 آية، 50 كلمة. Ye Ayatul Kursi ngiyo na makalima 50. Eka hwandisa الله لا إله إلا هو الحي، ye makalima ngayo 50. Yapvo ngapvo secret yapvo. Hauka ze swala raka ranikiwa sisi ummati Muhammad zikaya 50. Zipvunguziwa hata zibaki swala ntsanu. Mtrume hambiwa ukana zika 50, zipvunguziwa zika 50, zipvunguziwa apvasa ngizo ntsanu. Haina udjo swali ze swala ntsanu izo, ngudjo andzishiwa adjiri ya mndru ya swali swala 50. Bahi Ayatul Kursi iwiyo, ibaliya makalima 50. Ayatul Kursi, ibaliya makalima 50. Ndo utukufu wahe ya abudiya Mungu, ndo utukufu wahe ya swali, ndo utukufu wahe ya amini Rabbal Alamina. Makalima 50 ngayo harimwa ye Ayatul Kursi. Ho wakati aya yinu yaka udzuba, ho utukufu wahayo, ye malaika waka ho mbinguni, no harimwa ezi mbande za ntsi, wasujudi wontsi piya, wakaza wo uso wontsi, wasujudi, wamba: سبحانك ربي, uratsihana na swifa mbi bo Mungu. Eyi ndaive yale wedzubawo, e aya yinu ngiyo na udziro, ngiyo na utukufu, ye malaika wasujudi. Wakati Ayatul Kursi yaka udzuba, e malaika wasujudi. Pvo waishiye gwagwagwa, ne zembenyi, ne fidjo, ne haiba, e Ayatul Kursi pvo yaralwa, yidzubawo. Hauka pvanu Ayatul Kursi, harimwa hadithi yamba: إن له لسانا وشفتين. Ayatul Kursi ngiyo na ulime, sha tsi ulime hama ndasi wanadamu. Wo ulime spécial Mungu nde yaunike Ayatul Kursi. وشفتين, nguwo na malomo mayili, sha tsi hama ndasi wanadamu. Yo nde hadithi nde hamba: يسبحان, Ayatul Kursi ngiyo hontsini mwe arshi ya Mungu, ngiyo djumwa utsovu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ye Ayatul Kursi yinikwa ulime spécial djumwa utsovu wa Mungu. Ye Ayatul Kursi yihantsiwa hontsini mwe arshi ya Mungu, ngiyo hontsini mwe arshi, ngiyo hontsini mwe trône yahe Rabbal Alamin, ngiyo djumwa utsovu wa Mungu, ngiyo djumwa utsotukuza Mungu. E maskini, owatso udjuwe Ayatul Kursi. Ye maskini, owatso udjuwe valeur ya Ayatul Kursi. Ye maskini, owatso hisoma. Ye maskini, owatso uyandza Ayatul Kursi. Yende hata yinikwa ulime spécial wa udo vumbwa Mungu, yihantsiwa hontsini mwe arshi ya Rabbal Alamin. Narendele bo wananyasi, basi malaika wasi pvontsi, wasujudi, wasujudiya e Rabbal Alamin. Basi pvo wasujudiya e Rabbal Alamin, ye mazetwani, ha? Hata ye mazetwani, naam. Ye malaika wasujudi, ye mazetwani warambiyo. Piya, ye mazetwani, pvo ishe Ayatul Kursi dzubawo, warambiyo: Netawe! Mazetwani watawa. Netawe! Mazetwani wahara na Ayatul Kursi. Ye mazetwani wo wahara na Ayatul Kursi. Shetwani ishe Ayatul Kursi ngesomao. Ye mazetwani wo uka wahara we ishe Ayatul Kursi ngesomao. Netawe! Odo tawa, odo rindinda. Otawa. Basi aya pvo idzubao. Ye mazetwani warambiyo: Netawe! Wasi pvontsi, hontsini mwe shebali shantsi, wakantsi, washemeza, warenge kafu, wandiso djitabu itso djima kama djima mazetwani. Eza djimdasi, netawe, netawe. Lande Ayatul Kursi pvo idzubao. Ayatul Kursi. Yo ulatse mazetwani, yo utriya uhare mazetwani. وخرت الأصنام. Ye masanamu yaka uabudiwa duniani. O wakati Ayatul Kursi yaka udzuba, o wakati wa Mtrume Muhammad, ye masanamu malaka ya upvontsi, ya rindinda ya upvontsi. Ye masanamu. Ye masanamu yaka uabudiwa, pvo yaishiya, ye Ayatul Kursi atsomeza dzubu pvontsi, masanamu ya dzubu pvontsi uhara. Ayizo Mwenyezi Mungu apveshe Mtrume Ayatul Kursi. Ngawambo kabofu, pveza utafsiri Ayatul Kursi, ba ze telefoni ze batterie ngazo ndo zahise pveza. Bismillah, naripveze. Sha pvanu mndru kadjula mayele, raha mndru djata mtuzi. Ngawambo bofu mndru pveza mndru kadohomo. Yapvo dje. Karina udjuwa ritso continuer, pvanu karitsi hale, pvanu karitsu tafsiri mahale. 1930, qala hamba. La karitsi kaliyo, qala, uhime utafsiri weleze ndro. Pvanu karitsi 1930, pvanu karitsi 1920, pvanu kantsu mndru atafsiri, yeleze, yatiye kiswa, yatiye hadith, ili mndru elewe ndro. Pvanu mndru welezao tsi ndo wa hale. Hale, mndru aka utafsiri kalima, qala hamba, rasulu, mtrume, kalima, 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 no, no, yo hale, sha pvasa, ngasi harimwa nouvelle génération. Ngasi harimwa nouvelle génération. Ngwandzo eleziwa, yatafsiriwa, yatrinwa exemple, yatrinwa djau, yadjwahelewa hauka mashababi, ngwandzao nouvelle génération. Apvo kana tsoka bofu besa utafsiri wende. Non, eleza aya, uitafsiri, umweleze, za bari ndrini, hata yelewe. Hauka wanadamu za akili zawo apvaha ngiyo différent. Wana pvasa ngwao ma intelligent, ngwao harimwa ndrongo za internet. Yapvo lazima weleze, weleziwa. Ngono, eka mdru ngulo maele katsuta mtuziyo kadjiba. Maele kautsorenga maele utsokaza ngotsohula kana udjiba. Lazima maele udota na mituzi. Utre madaba ule mbapvi. E madaba isa utre wana ntsuzi ule mbapvi. Ngono zabara. Apvana ngotsohula toujours maele sha mdru udota na mituzi. Wana ntsuzi wese, utriye mba mndawe ule, utriye djau ule, utre ntibe ule, utimizi utre ledziwa, utimizi utre ndjizi. Sha eka utsorenge maele ukaza tu, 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 kana udjiba. Haizo darasa, itsona mifano, itsona exemple, itsona namna. Apvo iyo darasa ya maele mahavu. Lazima ndrongo ndeke liyo mnandze fidjo. Yapvo ngareleza, narindjiyo harimwa ye Ayatul Kursi. Mnyezi Mungu ngwambiyo mtrume, ngumwelezo mtrume, yareleze, yaukana, Allahu la ilaha illa hu. Allahu, Mnyezi Mungu. Ye madzina ya Mungu, Allah. Eka mdru nguomba Mungu, mdru udamba Allah, Allah, nike djau. Ya Allah, nike djau. Bofu. Eka tsamba Mnyezi Mungu, kapvatsi tabu. She ndjema, mdru amba Allah. Ye ndjema, mdru hamba Allah. Hauka Mnyezi Mungu, haina mdru ngena Mungu wahahe. Sha Allah, ye mdzima basi. Allahu kapvatsi wasa. Sha Mungu, haina mdru ngena wangu wahahe, wa mwidia. Dieu, et tout le monde sont dit Dieu. Même les gens qui sont adorés l'animal sont dit Dieu. Même les gens sont adorés le shaitan sont dit Dieu. Mais Allah, c'est unique. Owandru wabudiao masanamu, wotsamba Mungu, nde Mungu wahawo. Hata wabudiao wanawashe, wotsamba nde Mungu wahawo. Wabudiao madjini, nde Mungu wahawo. Haina mdru na dini, wotsamba Mungu. Sha le dzina la Allahu, ilo kapvatsi wasa tsena. Nde waeshe. Haizo ye ndjema, eka mdru nguomba dua mdru kadamba, Mnyezi Mungu nike djau. Non, non, mdru amba, Allah nike djau. Ya Allah nike djau. Allah nike unono. Allah, mdru fuma le kalima, ye nde ndjema, ye ndjema mdru kafumbua Allah ha dzina djinu wadje. Mdru kadamba, Dieu, donne-moi. Parce que Dieu, beaucoup de dieux. Il y a Dieu de soleil, Dieu, je sais pas, les gens sont créés comme ça, déjà. Ngapvo wandru warenga uka Dieu ngwa wendji. Haizo sha Allah, yo ketsina wasa. Uwo Mungu waeshe. Haizo ngani mkonseil. Eka mdru nguomba dua, mdru yadamba Allah. Utsamba Mnyezi Mungu nike djau, ba ngapvo waungu wendji. Mdru amba ya Allah. Ya Allah, hauka ye mdzima waeshe. Allah, waeshe. Waeshe. Nde mana pvoko Mtrume Musa. As-Samad. Nde dzina la Mungu, As-Samad, As-Samad. Miongoni mwa dzina la Mungu, ngapvo As-Samad, As-Samad. Nde mwinyi nkandru za djaza. Ngapvo mdru yaka wabudiya masanamu. Ndjo undja harimwa Ayatul Kursi, mdru yaka wabudiya sanamu. Ba hile sanamu yambwa sanamu. Ushe sanamu. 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 Amba sanamu. Haka uli abudiya ratasira djiyo. Basi ye udja pvala lipara. E sanamu. E sanamu. Sanamu. Mungu wahe. Basi ngapvo siku hadiwaza. Hakandza ambe sanamu, hamba Samadu. Na Samadu, ilo dzina la Mungu. Mwinyi unika wandru ze haja zahawo. Basi hadiwaza, il a oublié par rapport dire sanamu, il a dit Samadu. Mnyezi Mungu amdjibu amba, "Naam, labbaika abdi." Ngamhishiliyo bo mdru mwahangu, amba ngwandzo endi ba mdjo unika. Mtrume Musa ashangaa, il a vu bizarre. Ya Allah, we kadja kandza upare, we yakandza pare sanamu sha hatrompeha, hamba ya Samadu. Pvaho humdjibu ngumniko izo yandzao na kandza ubude sanamu. Mnyezi Mungu ambiya Mtrume Musa uka, "Ya Musa, hal hunaka samadun ghairi?" Engapvo mdru uparwa Samadu, mwinyi unika wandru ze haja zahawo, itso tsi ndami, be sho hadiwaza, sha rangu hanipara, lazima nimnike izo yandzao, hauka le dzina ilo kalitsina wa pvili, As-Samadu huwa Allah. As-Samadu huwa Allah. Ya Allah. Wakati mwanadamu amba dua yafumbua le kalima ilo, eka mdru amba ya Samadu, ya Allah, nike djau. C'est pas, yaani, eka ngombo dua hufumbua le kalima ilo hamba, ya Samadu, ya Allah. Basi Mungu yatsuhamba, "Naam, labbaika abdi." Ngamhishiliyo bo mdru mwahangu, amba ngwandzo endi, ngwandzo endi. Eka utsuhamba iyo, ya Samadu, ya Allah, ya Samadu, ya Allah. Narindjia harimwa aya basi dakika ngazo ndo zahisi dakika ngizo ntsashi. Allahu, Mnyezi Mungu. Ikao ye maana ya Allah, al-ma'luh, al-ma'bud. Nde uabudiwa, wandziwa. Ye maana ya Allah, nde Mungu wandziwa. Yaani al-ma'shuq. Al-mahbub, nde maana Allah, ilah, nde wandziwa, nde yastahiki yandziwa, ye nde maana Allah, nde Mungu yastahiki yandziwa ne ze roho, nde Mungu yastahiki yaabudiwa yandziwa. La ilaha, kapvatsi mfaume, kapvatsi Mungu, illa hu, itso tsi ndaye, kapvatsi Mungu, kapvatsi yastahiki yandziwa, kapvatsi yastahiki yaabudiwa, illa hu, itso tsi ndaye waeshe. La ta'khudhuhu, Yo kayimrenge, sinatun, ruku. Ruku. Sinatun, emana apvo ruku. Mnyezi Mungu ye kaswani ruku. La ta'khudhuhu sinatun. Mungu ye kaswani ruku. Wanadamu mndru kabala mndru aleme mndru aswani ruku. Mungu ye kado swani ruku. Hauka ruku, izo zo usa mndru yalemewa. Na Mnyezi Mungu ye kado lemewa. Mnyezi Mungu ye kalemewa. Wama massana min lughub. Mnyezi Mungu amba riumbu ze mbingu, ne zipvandre za ntsi, ha ntsihu sita. Wama massana min lughub. Karidjalemewa. Karidjalemewa. Mnyezi Mungu ye kado lemewa. Yapvo ngusiuho za barindi. E nguswani ruku za barindi. Mnyezi Mungu ye kasiuha. Mungu ye kaswani ruku. Mnyezi Mungu amba, la ta'khudhuhu sinatun. Ye kazingarwa ni ruku. Ruku nda zila zo mwana mradi ngo pvenya. Te? Pe, mradi ngo pvenya mbapvi. Asise mradi pvenya. Ruku. Kadjase kazingarwa ni ruku. Wala naumun. Wala ye kasiuha kabisa. Zo mbili Mungu katsina. Mungu ye kaswani ruku. Mungu ye kasiuha. La ta'khudhuhu sinatun. Ye kazingarwa ni ruku. Wala naum. Na ye kasiuha. Allahu Akbar. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Wala kata tafsiri, na redjeze. Allahu, Mnyezi Mungu, la ilaha, kapvatsi yastahiki ya abudiwe itsotsi ndaye, illa hu, itsotsi ndaye waye she. Al-Hayyu, nde ulo hayi. Ye sura, ye aya yinu, inu nde aya wayo she, yavumbuwa madzina 17 ya Mungu. Kapvatsi aya yavumbuwa madzina 15 ya Mungu harimwa aya ndzima, itsotsi Ayatul Kursi. Ayatul Kursi yivumbuwa 17 noms de Allah. Ye aya yinu wayo she, yivumbuwa madzina 17, 17, oharimwa aya yinu basi. Ya Allah. Secret zinu buhari. Nde aya yabaliya madzina 17. Wayo she, itsobala madzina 17. Al-Hayyu, lo dzina la Mungu. Nde ulo na hayi, nde ulo hayi. Aya uyo basi, itsobala madzina 17. Harimwa aya yinu basi. Ya Allah. Ya Allah. Aya yinu ndjema. Aya yinu nyetukufu. Aya yinu na madzina 17 harimwa aya ndzima basi. Ya Allah. Harimwa aya ndzima madzina. Ya Allah. Subhanallah. Narendele. Mwenyezi Mungu amba ka, Al-Hayyu, wende ulo hayi. Ulo na mo, utsudjoko paro hufa. Katsina mwando, katsina moso, katsina mwiso. Al-Hayyu. Yende ulo hayi, ulo na mo, kano paro hufa. Al-Qayyum. Wende yadjimisa waye she yadjitosha. Al-Qayyum, imana apvo, Al-Qayyum, nde yadjitosha. Waye she, hadjitosho, hadjihimisa, ho ufaume wahahe, katswandza msaada, wamba iritsoka uyontsi. Ayizo mwanadamu lazima ufe, Mungu kana hufa. Hauka Mungu yamba Al-Hayy, nde ulo hayi, kana hufa. Al-Qayyum, Mungu nde yadjimisa. Hayini mwanadamu yambilwa ombe dua, yamba hadjitosho, katswandza dua. Hau yambilwa kudja rafanya, yamba mi tsidjitosho. Hayina mndru yamba hadjitosho, uwo hakufuriha, hauka hadjirende Mungu. Kapvatsi yadjitosha itsotsi Mungu waye she. Kapvatsi udjamba ngena mapesa hadjitosho katsina besoin ya Mungu. Jamais. Ngena besoin ndo msaidiye hazi. Ngena besoin ndo mwombele dua. Ngena besoin ndo mfanyile djao. Kapvatsi mwanadamu yadjitosha. Mndru nake tajiri, nake na nvuu, kapvatsi mwanadamu yadjitosha. E yadjitosha ye mdzima waye she, Mnyezi Mungu yende amba Al-Qayyum. E maana Al-Qayyum, nde yadjimisa waye she, yadjitosha waye she, utswandza msaada waye she, nda yaye she. Sha mwanadamu wendo. Mwanadamu udharau mndru ambe, mi tsidjitosho, wendo, udjitosho dahu. Na hindri, udjitosho wendo. Omndru udjoka ula pvasa uswani diare wendo mshanani, udjitosho na hindri. Udjoka udja ule ya pvapvasa, ure mwani diare, wendo mshanani, wendo andise pwa, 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 pwa mshanani. Udjitosho na hindri, hindri. Udjitosho, udjoka ule uswani ni uwade. Udjitosho, ye mruwa yaho irohe mafrida. Udjitosho, ye mashisho yarohe nkudi. Udjitosho, urapvihe utowe marapvi harisao. Udjitosho, wendo mshanani watowe nadjisi. Udjitosho, ure mwani mba uwade mba palu ushemeze. Udjitosho, wendo, mwanadamu. Wendo bo mwanadamu. E wendo bo mwanadamu wadjitosha. Wendo, kapvatsi yadjitosha. Itsotsi Mungu waye she. Hayizo Al-Hayyu. Nde ulo hayi. Al-Qayyum, nde yadjimisa wayatse utsutsaha msaada. الحي القيوم لا تأخذه سنة. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, لا تأخذه سنة. Ye kazingarwa ni ruku. Mnyezi Mungu ye kaswa ni ruku, ولا نوم. Na Mnyezi Mungu ye kasiuha. Allahu Akbar. Mnyezi Mungu ye kaswa ni ruku, wala ye kasiuha. Mwanadamu nde usiuho. Sha Mungu ye kaswa ni ruku, wala ye kasiuha. لا تأخذه سنة ولا نوم. Narendelee resheleze dakika zibaki dakika ndraru. Il reste 3 minutes, mes frères et sœurs. Il reste 3 minutes, mes frères et sœurs. Reste 3 minutes ou 4 minutes, mes frères et sœurs. لا تأخذه سنة ولا نوم. له, yende ulona wayeshe. له, ngena Mnyezi Mungu. ما في السماوات, ezilo mbinguni yende ulona izo, izo zahahe. Yende uzendeso, re malaika, re zenyora, re mwezi, re ze Lauhul Mahfudh, re ze mbingu zo mfukare, haina mbe ndru ilo mbinguni, iyo Mungu nde ulona iyo uyendeso. له, yende ulona wayeshe, yende uzendeso wayeshe, yende mtukufu mwinyizo wayeshe. ما في السماوات, ezilo ho mbinguni, re malaika, re zenyora, ro mwezi, re zilo ho mbinguni izo pia izo zahahe. له ما في السماوات وما في الأرض. Ne zilo harimwa she ipvandre sha ntsi izo zahahe tsena. Mwanadamu we kutsina mbarongo itsoka yontsi, izo za Mungu nde wendeso. له ما في السماوات وما في الأرض. Ne zilo harimwa ezipvandre za ntsi yende wendeso. Ze bahari zahahe. Edo djambe bahari nenge ya witsi heye. Ye madji yalo pvontsi ya uyahahe. Edo djamba mwe dzodzana wake madji ya mne umtsine. Ye madji ya uyahahe. Ye milima yahahe. Yende djambe milima na irindinde ya miye wandru. Ye ardhu yahahe. Yende wendeso. Yo yahahe. Edo djamba ne tremble na wafe wandru, watsife wandru. Ye ardhu yahahe. Ye miri yahahe. Yende djamba emimeya na imeye. Omri ula na umeye. Omri ula na ufe. Yo yahahe nde wendeso. Ye miri yahahe, ye nkunu izo zahahe, ye zilo harimwa ezipvandre za ntsi zahahe, o wanadamu walo harimwa ezipvandre za ntsi wahahe, ye madjini wahahe, ye madjini wahahe, ye zinyama, haina mbe ndru ilo harimwa she ipvandre sha ntsi izo za Mungu, Rabbal Alamin. Yende ulona ezilo mbinguni, yende ulona ezilo harimwa ezipvandre za ntsi. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. من, e ndopvi. من ذا الذي, e mndru ndopvi, e woyi ndopvi, يشفع, udjoka usubuti, yatiye intervention, yasaidiyo wanadamu, yarongowe ntsu ya kiyama, yatiye intervention, ya ushafii, na udailiya o wanadamu, ye ntsu ya kiyama, إلا بإذنه, pvatsina ye idhini ya Mungu. Engapvo mndru udjo subuti, yarongowe, ye ntsu ya kiyama, yabe ngusaidiyo wandru, yadéfende wandru, yashafii wandru, wandru watsindje mroni, wandru watsiadhibiwa, wandru wahisabiwa. Engapvo mndru udjo subuti, من, e ndopvi, udjo subuti, yarongowe, hosoni mwa Mungu, pvatsina idhini yahahe. Kapvatsi udjo subuti. E udjo rongowa hosoni mwa Mungu, wayeshe udjo kauninkiwa ye idhini ya Mungu, yatre shifaa, yarongowe, enga mumdjuwa wo ndopvi. Na mumvumbua harimwa ze commentaire ane dja mvumbua. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. E ndopvi, edjo subuti, yarongowe, hosoni mwa Mnyezi Mungu, yatre intervention, yatre shifaa, yashafii, hosoni mwa Mungu, yarongowe, pvatsina idhini ya Mungu, kapvatsi udjo subuti yarongowe, pvatsina idhini ya Mungu. Basi edjo kauninka idhini, yarongowe, ye ntsu ya kiyama, yatre intervention, e wo ndopvi bo watukufu, ntsina humvumbua, raha mwedja mswaliya, na mumtru harimwa commentaire, na mwandzike le dzina lahahe, ndjo wona commentaire, yabala le dzina lahahe, ndjo udjiliwe roho, ndjo utuliya, ye mdzima, udjo subuti, yahime, hosoni mwa Mungu, yatre intervention, yarongoze Mungu, yambiye Mnyezi Mungu kana, ummati, ummati, ndo ummati wahangu, ndo ummati wahangu, ndedjo kaushafii, o wanadamu, ye ntsu ya kiyama, e ndopvi edjo subuti yarongowe, hosoni mwa Mungu, pvatsina idhini yahahe, kapvatsi. Ya Allah, e ndopvi edjo kaunikiwa idhini, edjo kaunikiwa ruhusa, yarongowe, hosoni mwaho, yatre shifaa, yashafii wanadamu, e wo ndopvi, narimswaliye, Mtrume Muhammad. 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 حبيبي، قرة عيني. حبيبي، قرة عيني. Nde mwandziwa wahangu, nde mdjipviza roho, nde mtuliza roho, nde mwandziwa wa roho, nde mtuliza roho, nde udjiso, nde mwendza sura ndjema, nde mwendza twabia ndjema, nde mwendza twabia ndjema, nde yasifiwa, nde mwendza irumbi, nde mwendza subira, nde mwendza irumbi, nde mwendza subira, habibi Muhammad. Muhammad. محمد. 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 حبيبي. حبيبي. قرة عيني. حبيبي. قرة عيني. قلبي يشتاق، يشتاق، يشتاق لذكر محمد صلى الله عليه، صلى الله عليه، صلى الله عليه، صلى الله، صلى الله، صلى الله، صلى الله على نبينا محمد، صلى الله، صلى الله على النبي محمد. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Endo pvedjo subuti yarongowe yatse intervention hosoni mwa Mungu pvwatsina idhini yahahe, kapvatsi ya Rabbi. Endo pvedjo kaunikwa idhini yarongowe, Mtrume Muhammad صلى الله عليه وسلم. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم. Mnyezi Mungu ngudjuo, يعلم, Mnyezi Mungu ngudjuo, ما بين أيديهم, ezilo hosoni mwawo, Mungu ngudjuo ezilo hosoni mwatru. Mungu ngudjuo izo rafanya, Mungu ngudjuo izo ratrendeza, haina mndru izo yafanya, Mungu nguzidjuo, يعلم, Mnyezi Mungu nde udjuo, ما بين أيديهم, ezilo hosoni mwawo, Mungu nde udjuo, ezilo hosoni mwawo, ما بين أيديهم, ezilio hosoni mwawo, rizo ratrendeza, rizo rafanya, reze ndjema rafanya ratrendeza, zirilindao, reze mbi rafanya ritso utubia, rizo rafanya ratu, Mungu nde udjuo ezilo hosoni mwatru. وما خلفهم, na yende udjuo tsena, izo rarantsi dingoni, izo rarantsi, Mungu nde udjuo, izo watrendeza, izo warantsi dingoni, Mungu nde uzidjuo. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه. Kapvatsi owanadamu kwana ushinda wawaswili, wadjuwe e ilmu ya Mungu. Mnyezi Mungu yende mdjuzi. ولا يحيطون بشيء من علمه. Kwana ushinda wadjuwe ye ilmu ya Mnyezi Mungu. إلا بما شاء. Itso tsi nde mbapvi Mnyezi Mungu adjo usomesa mndru. Mnyezi Mungu yende mdjuzi, si wanadamu, ye ilmu rilo nayo inu mbapvi titi, Mungu yarinika. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Ye mbapvi mwanikiwa kamdjanikwa mba ndrongo itso tsi mbapvi titi. Ye teknoloji ilo duniani, ye masava walo duniani, ye mahodari, wataalam wa internet, ye teknoloji, wafanya za mvio, izo pia e ilmu walo nayo iyo pia. Iyo mbapvi titi oharimwa e ilmu Mungu yarinika. Iyo mbapvi titi, ولا يحيطون بشيء من علمه. Kwana ushinda wadjuwe hata ye ilmu ya Mungu, iyo indja ilmu ya Mungu. إلا بما شاء. Itso tsi nde mbapvi titi yasomesa owanadamu. Ngono wafanya za mvio, iyo ilmu Mungu awanika, mbapvi titi. Wafanya ze train, iyo pia mbapvi titi. Tout ça, Allah qui a donné les connaissances pour connaître tout ça, Allah. Wafanya za mvio zendrini, wafanya pia. E teknoloji pia. Mnyezi Mungu nde yawanika ilmu, iyo mbapvi titi yawanika. She ilmu ya Mungu yo kapvatsi ushinda idjuwe, yo indji. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Itso tsi ndo yandzao. Wananyasi, apvaha sari waswili harimwa le kondo hondo lahe Ayatul Kursi. Apvaha ndo pvwalo ze secret, sha ze dakika zende zindji. Na ze secret zandisao pvanu. Wananyasi, Yapvo ngaridjo uziya ta maudu, na ronane harimwa e partie numéro 2 maudu, ndo pvwalo ze secret ne miguguma, edjo ratarate. Hauka pvaha ndo pvwadjo kaheleza وسع كرسيه. Yapvo ndo pvwadjo kaheleza shehiri sha Mungu. Ya Allah. Yapvo ndo pvwalo miguguma ne mbenyi. وسع كرسيه. Ye mana aya yaka uparwa kursiyu hindri? Ye mana aya yaka uparwa kursiyu hindri? E shinu hiri nda shipvia. Ya Allah, wando wala secret. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء. وسع كرسيه. E shehiri isho, ya Allah. سماوات والأرض. ولا يؤوده. Yapvo ndo wala secret tsena. ولا يؤوده. Ngodjo aya iyo kamrunga na mashetwani, ngo irépéter shetwani uremdeshe urindina. ولا يؤوده. Yapvo ngapvo miguguma. ولا يؤوده. Yo mri répéter swafi. Iyo kanga wana husuda urépéter le kal. ولا يؤوده. ولا يؤوده. Yewe. Iyo ngeleza wodje. Sababu ndo wala secret. Ngapvo wa déclarer amba timizi. Ngapvo commentaire zadja pvamba bo fu timizi. Ngapvo amba bo fu pvesa utimizi, yedje, nariziya ta maudu. Ngapvo amba she demain, inshallah. Ngapvo nariziye baze téléphone za sanga djoko zimie batterie, nariziya ta maudu, ridjo utimizi, maudu ndo wala secret. Yapvo raha karidjeleza, وسع كرسيه, ngaridjo handisa, maudu ngaridjo urenga, وسع كرسيه. Ye shehiri sha ho ufaume, e shinu hiri ndashi, sha ho ufaume, e shinu ngisho nda, e ngisho dje, ya Allah, nde shehiri sha ho ufaume. ولا ye, dai ولا يؤوده, e ya mana wendri, حفظهما، وهو السميع العليم. Yapvo ndo pvwalo ze secret. Pvanu raha ndja mwambiyani, ze secret zilo harimwa pvanu yapvo. Ngodjo kamri yasome Ayatul Kursi, yaisoma ze côté zo nne zahe le daho. Le daho lo ka harimwa protection. Hamba dje bo fundi. Eka utsondja ze côté zo nne zahe nyumba hanyu, usome Ayatul Kursi, yapvo usa uta blindé le daho. Ngotswende côté ila ya mwando harimwa nyumba, usome Ayatul Kursi. Udje côté ya pvili, usome Ayatul Kursi. Wende côté ya nne, usome Ayatul Kursi. Wende côté ya raru, usome. Ngotswende ze côté zo nne. Hamba dje bo fundi. Tsambe eka usome Ayatul Kursi ze côté zo nne zahe nyumba yaho. Honde côté ya mwando, ile côté ila le coin, le quatre coins, le quatre coins. Tayari là-bas, ye coin ya mwando ila usome Ayatul Kursi. Udje coin ya pvili harimwa nyumba usome Ayatul Kursi. Honde coin ya raru usome Ayatul Kursi. Honde coin ya nne usome Ayatul Kursi. Ba he nyumba ngiyo harimwa sécurité. Ye nyumba ngiyo harimwa protection. O wana walo dahoni ho ngwao harimwa protection. Namna dje bo fundi, tsamba maudu ngapvo secret. Maudu ngamdjo communiquer ni ze secret za Ayatul Kursi. E bo fu, ye Ayatul Kursi, mrisoma sanga. E Ayatul Kursi mrisoma kadonga. E Ayatul Kursi ze secret zilo pvanu ndayi. Apvo randja waswili. Pvanu mwandzo ntafsiri sura ntimizi. Ye وسع كرسيه. Ye mana sura ya pe aya. Ye iparwa onde shehiri. Ye shinu hiri ndashi. Sha ho utukufu. Yapvo ndo pvwalo ze secret. Tsamba ndo pvwalo miguguma nde shehiri sha Mungu. وسع كرسيه. Wallahi, nidjo ishiya tafsiri yahe shehiri sho utukufu. E mana aya yinu iparwa Ayatul Kursi. E nidjo ishiya. Kana usi uhara idje soma, tsi kado ndzima, wala ndraru. Kana udjo hara idje soma, kana uro hara idje soma. Hayini wakati adjo udisa ngudjo kana aya yinu yado isoma. Inu aya ya protection. Inu aya pvoko hata shetwani urindinda. Eka mdru atsu isoma shetwani amba, netawe. Eka utsu isoma shetwani amba utsiniwone. Yamba utsinitsengelee. Ngosome aya iyo. Shetwani urambiwa hata amba, netawe. Ayatul Kursi. Ngamwandzo niwaswili pvahanu weleza we Kursi. Sha ramba maudu. Esanga, wakati amanda unu, inshallah taala, eka riswali la esha, ngaridjo urantsi, maudu ngapvadjoka masuala. Lewe masuala karitsurenga, maudu eka ritimize aya, ngaridjo urenge masuala hanyu, inshallah taala. Maudu, ngaridjo utimize aya, ngaridjo handisa wakati amanda pvasa maudu, keler, mana wandru wendji wa déclarer, ngwako muhazini, ngwaroha u 18 heures, wasa 19 heures, wasa ngondo molikoli, wa déclarer, ukarido retard mbapvi, ili wonde waredjo malahoni hawo. Hayizo maudu ngaridjo fanya wakati amanda pvaha, yani 21 heures et demie. 21 heures et demie, eka risa riswali la esha, hunu Marseille ngariswalio 21 heures 20 comme ça, eka risa riswali la esha, 21 heures et demie, ngaridjo handisa darasa maudu, ritimize Ayatul Kursi, ngaridjo urenga pvanu, na mweshelo pvanu raziya, ngaridjo urenga pvanu, وسع كرسيه السماوات والأرض, apvo udjo urenga, releze mana aya ko parwa Ayatul Kursi, neze secret zilo yapvo, ne namna mdru ako yisoma, neze baraka zilo yapvo. Mdru atsirate, inshallah taala, maudu ngaridjo onana, oharimwa e darasa iyo.